getirmeye getirelim size. Nereden? Kimden haber getirecek beyim? O bu dağları kullanır. Merak etmesin. Hadi kalk bakalım Turgut abi. Kalk dedim sana. Hadi bakalım hadi. Hadi beyim. Hadi beyim. Gerek yok Turgut abi. O elini hapse tutacak hale gelmemiştir. Hadi hazırlan yavaş yavaş. Turgut geldin mi? Hoş geldin. İyi de orada durup seyredecek misin? Ha? Yoksa gelip bana yardım edecek misin? Ne yaptım merak ediyorsun değil mi? Ertuğrul Bey'imize çelikten bir eldiven yapıyorum. Kılıcını eskiden tuttuğu gibi sımsıkı tutabilsin diye. Ananın, babanın, ay kızın kanını dökenlerden hesabı sorsun diye.
Üstüne birer mezar kazıp gömdük beyim. O yüzden geç kaldık. Kusura bakmayız. Moğollar. Belli ki attığımız her adımdan haberleri var. Yoksa o zavallı adamcağızı neden öldürsünler ki? Belli ki bizi kışın aç bir ilaç bırakmak isterler. Bu iş sandığımızdan da zor olacak abi. Olacak. Olacak da. Lakin benim kafama takılan başka bir soru var. Nedir? Doyan belli ki bu kış durmayacak. Eğer Ertuğrul haklı çıkarsa Dodurgalılar ekmeğini bizimle ne kadar paylaşır? Selcan Hatun. Kendinde değilsin belli ki. Baskıları yamuk yapmışsın. İşini doğru yapamazsın, görmez misin? Var git çadırına da dinlen biraz. Yeniden yaparım şimdi. Bırak. Bırak beni. Gündoğdu Bey'in öfkesi belli ki çok sarsmış seni. Selcan. Selcan. Git kendini topla öyle gel kilimhaneye.
abi. Ya Allah bismillah. Hayrola abi böyle destursuz? Tuğtekin doğru söylemiş. Hamza hain çıktı. Muhtemeldir ki Abdurrahman da öyle. Sen ne dersin abi? Hamza Kargın'la birlik olup 11 Kaya Alpini de yanına alıp Oya'nın safına geçmiş. İhanete karşı koymaya çalışan bir Kaya Alpini de ağır yaralamış. Alçak namussuz. Bunun arkası gelir Hayme. Kayı obası içten çürümüş meğer de haberimiz olmamış. Bu ihanetin arkasının gelmesine mani olmalısın. Hem de hemen. Nasıl? Abdurrahman'ı idam et. Suçunu itiraf ederse işini hemen bitir. Yok, konuşmuyorsa o zaman ibreti alem için ağır ağır al canını.
tedbir al. Tedbir almakta geç kalmadınız beyim. Hala şansınız vardır. Toya böyle destursuz girmek de nereden çıktı Ertuğrul? Adalet ararken intikam almak nereden çıktı dayı? İhanetin bedelini yiğit bir alpe ödetmek Oğuz töresine sığar mı? Ertuğrul. Burada ne yapacağımızı konuşuyoruz. Henüz bir şeye karar verilmiş değil. Beyler öfkelerinin bedelini ödetecekler ana. Bir kurban isterler. Kurban da Abdurrahman olacak. Buna müsaade etmem. Bunlar hep senin inadın yüzünden oldu. Şimdi de kalkmış bize ahkam kesiyorsun. Sen geldikten sonra Alpler ne yapacağını, ne edeceğini, kimden emir alacağını bilemez oldu. Şimdi de beylerle sırt çevirip düşman safına geçti. Noyan'ın bütün kış yatıp ordusunun gelmesini beklemeyeceğini söyledim size. Beni dinlemediniz. Siz burada kafanızı gömmüş beklerken Noyan çoktan savaşı başlattı bile. Üzerime gelme Ertuğrul. Senin de gözünün yaşına bakmam bilesin. Sayende obalarımızın huzuru kaçtı. Ayağımızın altında dolaşma. Bu toyda işin yok. Çık dışarı. Hemen. Artık dur Ertuğrul Bey'im yeter. Anana da ağana da yazıktır. Dayının dilinden düşmezdin. Yere göğe sığdıramazdı seni. İsmini zikredince gözlerinin içi gülerdi. Uyku uyumaz oldu. Yediği lokmayı bilmez oldu. Artık yeter. Dodurga ikilik nedir bilmezdi ta ki sen mezarından çıkıp gelene kadar. Yeter artık. İnadı bırak. Beylerine itaat et. Senin gibi bir yiğide de bu yakışır. Nereye gittiler? Hep inat. Hep inat değil mi? Nereye gittiler yenge? Kuzeye. Korkut Bey'in kesin emri var Ertuğrul Bey'im. Çadıra giremezsin. Seni buradan kurtaracağız Abdurrahman. Hazır ol bekle. Olsun oğlum ispatlamadan. Ölmemesi ölmeyeyim. Merak etmesin. Ertuğrul Bey'im. Bize yapmak istemediğimiz şeyleri yaptırma. Git buradan. Geleceğim Abdurrahman.
isterim Halime Sultan. Bu obada elim kolum bağlanmaktadır. Sen merak etmeyesin. Herkes er ya da geç gerçeği görecek. Peki bana düşen nedir beyim? Sabırla beklemektir Halime Sultan. Sabırla beklemek. Beylerim, toyumuz Abdurrahman Alp hakkında karar verecektir. Bir diyeceği olan var mı? Beylerim, obalarımızın oğulları yanlış yapmaktasınız. Yanlışı doğruyu bu toy belirleyecek Deli Demir. Gerçek gün gibi aşikar. Hiçbir ihanet cezasız kalmaz. Abdurrahman Alp'in idamını kabul edenler kayı beylerinin uygun gördüğü bir günde infaz gerçekleştirilecektir. Yazıklar olsun. Buradan gitmişler. Tuzak kurmuş olabilirler. Belki de Moğollarla birlikte. Kocabaş, sen aşağı in. Alplere söyle tepelerden gelsinler. Göz temasını da kaybetmesinler. Emredersin beyim. Hadi atlara.
gelmeyi tercih etti. Önce eline, sonra da alpliğini kaybetti. Noyan seni öldürmeden durmayacak. Ulan iti hangi kemiği önüne attı da bunu sattın? Ben kardeşin Gündoğdu gibi. Önüne atılan kemiğe tavlanan Ertuğrul. ठीक है जी। तो जब हमारा ये हो गया उसके बाद हमने ये इधर आ रहा है तो आपने इसको कुछ नहीं करना। तो आपने सिंपली इधर स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। एरर आ गया तो खुद ही ठीक हो जाएगा। उसके बाद आपने यूनाइटेड स्टेट सिटीजन पे क्लिक कर देना है और फिर आपने जी ठीक हो गया। उसके बाद फ्रेश मेल पे क्लिक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने नो डिप्लोमा पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने फर्स्ट नेम लिखना है ये वाला फर्स्ट नेम। तो पूरा नेम आपने इधर से कॉपी कर लेना है और इसको आपने मिडिल नेम जो है उसमें आपने कुछ भी नहीं लिखना और फर्स्ट नेम पे आपने ये लिखना है और सेकंड आपने यहाँ से कंट्रोल एक्स करके इधर पेस्ट कर देते हैं और यहाँ से आपने ये ख़त्म कर देना है और फिर आपने डेट ऑफ बर्थ जो है ये वाली सेलेक्ट कर लेनी है 4/8/1964 4/8/1964 4448 1964 ठीक है। उसके बाद आपने ईमेल एड्रेस है जो वो अपना आप टेम्प मेल से भी ले सकते हैं, ओरिजिनल भी अपना डाल सकते हैं टेम्प मेल। ठीक है, गूगल पे सर्च कर लेना है। उसके बाद आपने ये इधर डिस्पोजेबल टेम्प मेल फेक मेल पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद ये आपके पास ये वाला टेम्प मेल आ गया, आपने इसको कॉपी कर लेना है और इधर आपने इसको एंटर कर देना है और इधर फिर दोबारा एंटर कर देना है और इधर कंट्री सेलेक्ट करना है यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। तो सोशल सिक्योरिटी नंबर में आपने ये वाला सोशल सिक्योरिटी नंबर दे देना है। उसको हमने कॉपी किया और इधर आपने ला के इसके बाद ये पेस्ट। उसके बाद आपने इधर आई है रीड एंड एग्री टू, इसको आपने टिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने वेरिफिकेशन कोड आपका इस ईमेल पे आएगा, तभी हम देख लेते हैं जी। हम रिफ्रेश करते हैं, ये हमारा एप्लीकेशन कोड आ गया। तो आपने इस ईमेल को ओपन कर लेना है और ये वाला कोड है हमारा, इसको आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है और इधर आपने इसको एंटर कर देना है और फिर आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास वो दोबारा पासवर्ड मांगेगा जो आपने पासवर्ड पहले एंटर किया है, बल्कि आपने नया पासवर्ड डालना है। इधर हम नया पासवर्ड डालते हैं। ठीक है, उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे इधर ये कैप्चा आपके सामने आ जाएगा। आप इसको नॉट बोर्ड पे क्लिक करके आपने ये वाली जो कैप्चा इसको फिल कर लेना है। उसको वेरीफाई करके क्रिएट कोड पे क्लिक कर देना है। ठीक है जी, उसके बाद आपका ये अकाउंट बन गया है। तो अभी आप मज़ीद इसमें जो चेंजिंग करनी होगी आप बता दो। अपनी ये आईडी आपने इसको आपने सेव रख लेना है। कंट्रोल सी के साथ आप इसको नोट पैड में कर लेते हैं। सेव कंट्रोल एस किया और टेस्ट आईडी सेव कर लिया। उसके बाद आपने इसको मिनिमाइज कर लेते हैं। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अभी तक आपका सिर्फ अकाउंट बना है, अभी आपकी जो आईडी है वो ईमेल है वो नहीं बना। ठीक है, उसके बाद आपको दोबारा इधर कंट्री पे सेलेक्ट करना है यूनाइटेड स्टेट। ठीक है जी, बाकी जो है आप नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं, उसमें हम मज़ीद करेंगे इसको।
आज के लिए इतना काफ़ी है, वीडियो लंबी हो रही है।